I rest my heart before my heart go collapse. Eh? See as I dey waka for this life like somebody that no get anybody for life. I be like him sheep that lost way to the flock. Since I born me, nothing good dey happen for my life. Story dey get happy ending, but my own, my story of plenty bad things wey dey happen no dey ever finish. I start story that float away on the ocean of tears. In my life, nothing at all dey stable. Eh? Nothing dey stable. Eh? Make I stop to dey cry, abi make I believe say the rain go wash all this pain wey I dey pass through. Thing be say nobody know for sure where I go find peace. Eh? Can love bring peace? I wonder. Hey, you're very lucky. You're very lucky that we met you here. You're very lucky. Had it been we met you at home, it wouldn't have been like this. Why you dey bark like a dog? Why you dey bark like dog? What did you say? That I'm barking like a dog. No, wait, wait, Baba. That I'm barking like a dog. Is that what you said? No, no, hold on. That I'm barking like a dog. Hold on, hold on. No, no, don't follow it that way, eh? Baba, you are the one holding me. Hold on, don't worry, don't worry. Dekachi, Dekachi, let me ask you. Is it that you are deaf, or maybe you've grown too stubborn, too big and stubborn to listen to me? Eh? No, you no go obey me, eh? Wetin you talk? You talk up, go. Your son dey bark like a dog. Make you Yeah, wait, wait, who is barking like a dog? Wait, wait, wait. See, don't, Papa, you are the one holding me. Don't worry, don't worry. If not that you are holding me now. If not that my father is holding me. Hold on, hold on, don't worry. Ah! Dekachi. He suffered. He suffered. Talk, I hear you. Wait. Why did you go to that land again? After I warned you never to step on that land near the market. You see when they cleared it. You want me no go my papa land? Eh? That land, e be your own? Why you want me to make I no go my papa land? So you still have the mouth to talk? My father is talking to you and you have the mouth to talk. Papa, you're not holding me, oh. Because if I get close to him, if I get close to him now, you still have mouth to talk to my father when my father is still speaking. Papa, continue. Hold on, hold on. See where I go blow you for here. He say wetin? To God, if you touch me again, see where, if It's like, if not that my father is Wait. Leave him. You're lucky, oh. Leave him. You. You. Come. Come. Let me tell you, eh? The next time I see you on that land, or you ever step your feet on that land again, hey! You will regret being born on this part, this side of the earth. I'm warning you now for the last time. For the very last time. For the last time. The final warning. Final warning. You don talk finish. What I don talk finish? You don talk finish. You see this your son, you know say you dey give am injection every month. E be like say the one wey you give am last month, e don expire. See, see, Papa, Papa, No, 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 make you come. Make I come with you. If not that my father is holding me, what I would have done to you now? Talk nonsense. Make you stop me talk nonsense again. Make I know why I no go go my papa land. Go, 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 go. Ah, your papa land. Okay, don't worry. You will soon go your mama land. Go. Papa, you are the one holding me. No, don't worry. Uncle. Uncle, good morning. Onyedikachi. Is your uncle again? Who else now? Who else? I don't know wetin I do them for that house o. Wetin I do them now? The only thing wey I do, na because say my papa, you know, dey, or because say I no get money. Small small boys wey I give 5 years, I give the other one 7 years. E dey insult me. Na-enye m ime nnu. For what now? Onyedikachi, come and sit down. Onyedikachi, sit down here. Yeah, I no like am o. Onyedikachi. I know why all this thing e dey happen. I know why all this thing e dey happen. Na see finish. Onyedikachi. Onyedikachi, do not let what you think you can do take away who you are from you. Uncle, every time I come to tell you my problem, you talk this thing. Who truly are, who truly are, who truly are. So make I keep my hands like, make they kill me. Because that man, I no fit drink water drop cup. Every time you tell me make I, who truly are, who truly are. Uncle, I no like this thing o. I no like am. Onyedikachi. Onyedikachi, some fights are not really worth it. Eh? Fighting your uncle Arinze is the most irrelevant thing you can think of now. Eh? You have a lot of things to catch up with. You have no education. You have no job experience. Eh? You have no sustainable means of income. Eh? Na him be the problem now. My uncle and him pikin, they don't want to make I catch up. I tell you this because na you be elder. Na you is senior or the elder for this village. You tell am Igwe, 'cause me, I no like wetin dey happen. Eh? Even this my You mean your predicament? Predicament. Predicament. Na my uncle, na him do am now. You know everything. Every access my papa he get. Na him collect everything. School, I no go. Access, my papa access. He sold everything, everything. He collect all my papa property. He collect everything. He make me I no get anything. Still, you no want make I rest you. You no want make I drink water drop cup. Make me, I go angry o. You know, I go, I tell you the truth, because if him stay on toes, he start standing on your toe. He say, stand on my, Mbano. I strangle. Don't strangle. I tell you, I tell you. Do not strangle anybody. Because if you do that, you would have done to yourself worse than any other person could have done to you. Eh? E concern me. I go jail now. If I strangle, I go jail now. I go jail. No, no, you don't need to. Eh? You see, small small boys. He send them. He send them every time. They do me like this for my head. Small small boys. I know when I change their napkin. I follow change Olisa napkin now. Olisa tell me say he go beat me. Olisa tell me say he go beat me. Him papa he support am. You don't mind those things. Don't mind those things. Eh? You see, what you should be thinking now is how to make yourself become somebody in this society. Eh? How to learn a good business of your own, run business of your own, marry a good wife that you love, have children of yourself. Then you become relevant to the society. Those boys that have been insulting you will come down to bow to you. If I marry my Flora, all of them, they go bow down. Bow. They go bow down. So that is where your thoughts should be going, not just thinking about fighting. But just ike eme ife now. Nwe ife ike na-emezi now. Okay, talk true, but you know, I stay my own. Na them who dey find my trouble now. Otala, abeg, I no get time for joke o. Abeg, abeg, make you just dey go. Dekachi, one mama, Dekachi, calm down, calm down. See, na my man you be. Anyhow wey e be, any mood wey you dey, just try give me money, even if na for one ball. Make I take dey chill my soul. You know say this thing wey you dey do, you don dey turn to habit, yo. Every time you waka for road, you stop person say you wan buy drink. Woman pass, you stop am say you wan buy drink. Make you stop am o. Small time, if you no see money to buy drink, you thief person money to buy drink. Make you no dey too do am na. Dekachi, na Every time you see me, you say you wan buy drink, you wan buy drink. Abeg, make you go. I no get, I dey angry as you dey see me now. Abeg. Na me dey tell this thing. Okay, no wahala na. Make I carry the news wey I carry come. Make I carry am dey go. As you no dey angry, dey your angry dey go. You know you dey angry, abi? Wait na, no. Wetin dey do you? Small thing you go begin do like say your pass e no dey for market. No, make e no be because every time you see me, because I tell you make you dey give me information. Every time you say you go make I dey bring money for drink. I dey force you bring am. I dey force you. Come on, you know say every time you, small thing you don dey do like say your pass e no dey for market. Make you take am easy o. No be every time you see me, you tell me make you bring money, make you buy drink, because I tell you make you help me dey give me information. I dey force you. I dey force you. Wait sef, the news wey you carry come na good abi bad news? Na bad news wan carry me dey waka under this sun? No, na because of bad news I go dey trek like this dey waka. I see say you no ready. Wait, I go leave you make you go. You dey do like say I come with my news now. Make you stand for here. Dey do like say if I tell you make you go, you go go. You know the amount. Make you take 200, make I take 200. Collect. You go tell me the name of beer wey I go use 200 buy now. Na beer we talk, you come bring two. Which beer dem dey say 200? Name am, which beer be that? Make you collect 200, add for the one wey you get now. No be beer we talk. I tell you say I wan buy. Wetin 200 wan buy? And I buy ya na cup. Do this thing now. Do you give me, if you no wan give me beer, tell me. I no dey like insult. Take, take. If you bring that beer, your belle go burst. If you hear this news, your ear go burst. Your belle go burst. Your ear go burst. Thing dey worry you sef. See as e be like you go warm. Make I even tell you this thing dey comot here. You don dey change my mood. See, make I tell you, Flora don come back o. As I'm talking to you now, Flora don dey Lagos. E dey one place for hotel dey chill. Very soon, e go enter. Now I say make I tell you. So this Lagos wey she dey, she no dey come back, abi? How? No be wetin you tell me say Flora, you don come back Lagos. Every time you see me, you say you dey Lagos. Abi Lagos, you no be the one wey you go pass Ijebu Ode. I don tell you this one before. Oh, you no know wetin you tell. Wetin dey worry you now? Wetin be this? Come over here. Come, come, wetin dey worry you? You dey do anyhow. Wetin dey worry you? You see you? If I leave that money for you, no say I be bastard. Every time you tell me you get good news, na good news you tell me before. Na you go still tell me say you get good news. I dey come thief place. You go vomit that money. If you no finish, I go catch you. Where are you coming from? Sir? Are you deaf? I'm asking you, where are you coming from? Sir, I'm very sorry o. I'm very, very sorry. Sir, see, I just comot small, say make I go do small meet and greet with my friends. These friends wey I dey tell you no be small pikin o. These ones na my main friends. The ones wey follow me all the way from nursery school, primary, secondary. Some of them even follow me go university, just say I no. Will you just shut up? Shut that thing you call a mouth. Sorry, sir. Is that why you locked me up in my own house? Sir, no vex. No vex, sir. See, let me tell you the truth, eh? It is better you are locked up in your own house than the people to just enter here and come kidnap you, carry you go lock inside bush, or make dem carry you go lock inside smelling police cell. You no too strong, you no fit survive. Very stupid. Idiot! Now, pack your things, everything you have, and leave this house. Eh? By the time I go out and come back, if you have not picked everything you have in this place and leave my house, your name will transform to Ukrobovo Bukrowovo. Sir? Do you know what that means? A one-legged and one-handed man. Sir, e never reach like this. Come, sir. Come, come. It has not gotten to this point. No vex, sir. No vex. You are a fool. Idiot. Sir, sir, come. Sir. Boss, sir. You won't believe what somebody told me today. Market. He said he saw Nonye in, what did he call that village? In Ozubulu. Ozubulu. He saw our Nonye in Ozubulu. Hi. Ozubulu? Yes. Ozubulu, far away Anambra State. Yes, I think it's that one. Hi. Chei! Why is life treating me this way? Why is it? Huh? Why is life treating me so bad? Nai, don't start again. Huh? I know how you feel, Nai. Eh? I know how you feel. But you should be happy. Eh? You know you have not been yourself since she left over 10 years ago. Eh? They even said she does business in Nkwo Nnewi. Eh? She owns a business in Nkwo Nnewi. And, Nai, please. Yes, I am happy. I am happy. A girl that I used all my life savings, almost all my life savings, to send to the University of Nigeria, Nsukka. Eh? Got pregnant and ran into exile, only to become a trader in the University of Nkwo Nnewi. I am happy. I want me to be happy. Let me draw the sky and let heaven fall to show that I'm happy. I'm happy. Nah, it's okay. You want me to be happy? It's okay, Nai, eh? It's okay. But Nai, there's nothing like University of Nkwo Nnewi. Eh? There's nothing like Nkwo Nnewi University. But on a serious note, Nai, we have to be happy. At least they now know where she is. We can see her. Eh? Please, Nai. Oh? Oh, yes. That is because I thought that something bad must have happened to her. A girl that I brought up in the fear of the Lord. Eh? Turned out to become a bold prostitute. Eh? A bold harlot. And you think I'll be happy? Huh? It's okay, Nai. Eh? It's okay. Eh? At least we now know where she is. Oh? Just calm down, please. Eh? Oh, all the now that you intend going to see her. Yes, I will. Eh? Yes. Extend my greetings to her. Eh? Biko, extend my greetings to her. Hey! Life. No, it's okay, Nai. It's okay. Calm down. Oh? Calm down. How? Hey! Life. Life. Life, is that how you treat me? Just because say I comot here go see small small boys wey me and dem go school together. Small boys. I no even waste time. Boys wey me and dem go nursery, primary, almost university sef. It's okay. Oga come sack me. Just go back to your duty post. I will talk to him when he comes back, okay? Are you serious? Madam, abeg, let me explain this thing well to you, so that when you be talking to him, you will not make mistake. So you know everything you have to say. Are you interested in telling me the story or going back to your job? Eh? What story? As newscaster or what? Madam, no vex, eh? Just go. Ara gbagbuokwa the story. Look at my baby! How are you? Look at you! Look at you! Look at you! I miss you, Daddy. Yeah. How are you? Daddy! You're welcome. I missed you all. I missed you more. Where's Mommy? She's out. She went out? Yes, she went out. Okay. Look at you. You're looking pretty, my angel. Oh, please, Daddy. Flatter Flora. Flatter Flora. Flatter Flora, Daddy. Come on, let's go inside. Let's go inside. Let's go inside. Okay, Daddy. Woo! I'm so happy to be back. Hey, my guy! Come, why you no dey stay where you dey work? Which kind rubbish talk be that one? Which kind nonsense talk be that one? So because I bring good news to come give you now, na im make you come dey talk that kind rubbish. Which good news? Come, I no get any drink wey I wan give you. Make you carry your cap, begin go where you dey work. Every time you dey waka dey find where you go bring, you go talk talk make you for drink. You get the good news wey you wan bring? No be dead body good news. Dikechi, na me you dey give this insult. Abeg. Because I come here. Okay, no wahala. Anyway, I come here to tell you say my oga daughter, Flora, don come back. She don come back. Ta, na lie. You, na your plan? You wan deceive me? E no go work for you. Okay. See, make I tell you. If you talk finish, you go. If you talk finish, you go your place. Chengban, you no go see. Oga, close mouth o, listen to me. Anyhow wey you wan take confirm am, confirm. Hmm? When you confirm am, you must give me one carton of beer for this insult wey you pour for my body. For after suffering to come here to come give you this news. You wey dey give me insult o, Imenu. You no tell me say you get good news. You no get good news. Okay. No, I don dey comot here. Comot, comot. When you confirm, you go come. I no dey give you any drink till I see her with my kolo kolo eyes. Come here, dey tell me say I be like small pikin. Person wey no go school na bukwa ncha n'anya o. Whoa! So how is your brother, how far? Oh, he's doing great. He's fine. He even brought gifts for you and Mommy. I know, I know you must do that. Yes, wow. Beautiful things though. So, but did he tell you whether he will come home soon? So that at least he can take over the management of my company. Daddy. Yes. I don't think he's coming back anytime soon o. Afamefuna got a good job over there. The pay is huge. So I do not think he's coming back anytime to come and manage your company here. No. Come on. How much are they going to pay him compared to the huge empire that I have here? Daddy, I'm not joking o. Afamefuna is doing so well over there. Trust me. Anyway, I'm consoled by the fact that my lovely daughter is here to help me manage my company, pending when he will change his mind to come. He's not coming, Daddy. Trust me. He's fine. Anyway, let's forget about him. Let's talk about you now. So I hope you are going to settle down very soon. Yes. As a matter of fact, someone is already at the door. Really? Yes, Daddy. Come. Is he from here or there? Oh, he's from here. Oh, from our village? No, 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 no. But around the corner. Anyway, it's all good. It's all good. I can't wait to see him. Yeah, he'll soon be here. Yeah. Daddy, I'm famished though. I'm hungry. Famished? Let me cook for you. Yes. You think I can't cook? Look at you. Baba. Eh? Baba. My woman don come back. I wan go Nna Okoma place now now. I wan go tell am say my woman e don come back. I'm happy for you. Thank you. Congratulations. Thank you. But why didn't you tell your uncle first, now Uncle Arinze first, before the Okoma? Eh? You know say this your brain, e dey do like say e dey rig, 'cause e no dey hear word. How? I never tell you make you no dey talk about my uncle. Wetin dey do you sef? Person wey no dey happy for me, na you wan make I go dey tell am wetin? You know wetin that my uncle e don do me? Today today, e carry him pikin, e see me for road, wan slap me. Even dey warn me make I go dey tell am say, abeg, abeg o. As you see me now, this headline e give me happy. I no want anything wey go spoil am. Wetin dey do you? No, calm down, no wahala. Eh? See, I will come in the evening. I'm going to the market. Maybe later in the evening, we will align. Eh? My man. Abeg, me and you, we no dey align. The only align wey me and you get na tomorrow. I wan go my woman place. Make I go pay everything, carry my woman dey go. Tomorrow, tomorrow. Tomorrow, tomorrow na. You dey vex o. See, you wan marry am tomorrow, tomorrow. Tomorrow, tomorrow na. Start tomorrow immediately. Dey there na. Yeah, I dey happy o. I go follow you go now. No, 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 make I long go there now, yeah? I go see you. Eh? Make you press your cloth o. Yeah, I go press am well well. Person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya o. Ị ma na onye na-agarọ school na-afụkwa ịwa n'anya n'oyi. Maka na o nwerọ ọnụ, such a person e no get mouth. Ndị mmadụ na-ana ya ibe n'ike o. Chai. You don come take your wife finally. Yes, sir. Ah, welcome, welcome, welcome. Happy married life o. Happy married life. You don set. Na only one drink you carry come. For now, for now. But na grape wine. Grape. Okay, grape, grape. Eh. No wahala, no wahala. Okay. Eh, see, the problem now be say the girl no dey o. Eh? The girl no dey. Unless you wan see my oga. You know, the girl. Where he went now? That's even better. Let's see chief. Eh? Yes. Una wan see chief? Na guy, come. See, get as you dey behave. Every time you go wear the same cloth wey you dey take catch fish, wear am come. How you wan? I say you be my guy. Listen to me. Na poor you poor, you no kill person. Say you poor no stop you from dey dress well, dey look good. You fine, just say money no recognize you. Wait, make I see your eye. Keep your eye here. Fine boy. Oya, dey come. This boy, eh? Poor people dey Person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya nụ. Chai, onye na-agarọ school na-afụkwa ịwa n'anya o. Chai, maka na o nwerọ ọnụ, such a person e no get mouth o. No, na wetin, eh? We go soon join you. Eh, see you, make you remember o, my drink o, my beer o. I no dey do anything for you for free o. No be later now you go begin talk story. I no promise and fail na. Ah ah. You say wetin? Drink, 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 drink. I no promise and fail. You. No just make me open mouth here. I no wan begin talk. Ah. Yeah. Village chief. Village chief. Onyedikachi. Chief. This one you are smiling like this. I hope all is well. All is well, chief. All is well, you. Okay. How are you? Fine, chief. Welcome to my home. Sit down. Thank you. Thank you, chief, for accepting us into your home. Who am I? I have to accept you now. Yes, chief. Chief, how is family? As you can see, fine, fine. How are you? Ah, chief, in every year you young, you no old. What can I do? It's God, you. Thank you, chief, for welcoming us to your home. So what brought you here? Chief, you and I were witnesses to something phenomenal that happened long ago. It's unfortunate that Chief Benson and the wife were no more. But you and I know that a day like this will surely come. I agree with you that you and I know that a day like this will come because I am not going to die yet. But this one you said, I am a witness because I know that I'm not a Jehovah's Witness. So the kind of witness you're talking about is what I don't know. So instead of this one, you are perambulating, you know, going up and down. I don't know what you are driving at. Why don't you just come straight and hit the nail on the head? Chief, ndị Igbo sị na ụka kpara akpa, isi ka eji ekwe ya. It has been said and agreed that Dikachi here and Flora, your daughter, are meant to be one. When I mean husband and wife. And that's why we came with this drink. What did you say is that your name again? You know me, Chief. Mazi Okeoma. You say you and I know. Sure. We agree that this thing will marry my daughter. Ekwa? What did you call yourself again? You called one name. You know me, Chief. Okeoma, abi? Yes. And you came to my house with, what do you call this one? What did you call it? Grape. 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 Grape, grape. Now, you see that door? It's not locked. And my security man has express permission to allow you pass without hindrance. But if you come to this my house again with this kind of lame talk about this non-entity, this almost imbecile of a man, that you want to marry my daughter, eh? You will leave here lame. I can guarantee you that. So what I will advise, calm down, entertain yourself with this thing you call drink, and find the door. If I ever see your legs again in my house about this issue, Kedu ihe mere ebe a kịta? I had this feeling, oh. I had this feeling. Eh? I don't know why people are ungrateful. Dekachi, let's leave here. This is not the end of your life. I no wan hear at all, at all, o. At all, at all, o. Akaragadi boy. Carry this drink. Let's go. Or hapụrụ ya. Person wey no go school na-akpọkwa ncha n'anya o. Ị ma na onye na-agalo school na-akpọkwa ịwa n'anya n'oyi. Maka na o nwela ọnụ, such a person e no get him out o. Ndị mmadụ na-anaghị ife n'ike o. Chai, person wey no go school na-afọkwa ncha n'anya nụ. Chai, onye na-agalo school na-afọkwa ịwa n'anya o. Chai, maka na o nwere ọnụ, such a person e no get him out o. Ai, ndị mmadụ na Open this gate, come, open now. E fit dey easy for me. Please open this gate. No be open this gate. Wetin happen there? Wetin happen? No, open this gate. Wetin dey worry you talk? Ah, see madam o. See my madam. Comot for there. Comot for there. Comot there. Comot there. You no dey hear comot there? See my madam. Come, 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 come. Wetin happen? You don become deaf and dumb. Hey! See when I don even dey prepare to become best man. Ịwa n'anya n'oyi. Maka na o nwere ọnụ, such a person e no get him out o. Ndị mmadụ na-anaghị ife n'ike o. Chai, person wey no go school na-afọkwa ncha n'anya nụ. Chai, onye na-agalo school na-afọkwa ịwa n'anya o. Chai, maka na o nwere ọnụ, such a person e no get him out o. Ai, ndị mmadụ na-anaghị ife n'ike nụ. Ma'am, did you see those men? Yeah, I saw three men leaving, but they don't look quite happy. I wonder what your dad has said to them. Dad? Does he have any issue with them? They came for you. It is obvious he wasn't nice to them. Wait. They came for me. I don't get it, Mom. How? Mom? Mommy! Na this the highest wey he do for me. Wetin again remain now? No be wickedness? Na wickedness now. See, Nothing he tell me say that man, e no wicked. E wicked. Dekaji, stop sounding like that. Eh? Calm down. This is not the end of the road for you. No, no, no tell me that. Butuo, butuo bụ gịnị? Butuo bụ gịnị? Eh? And because I no get money. Na im all these things dey happen o. This world, e hate me. E hate me. Eh? Stop. E hate me. Stop sounding like that. No, tell me if world no hate me. Why my papa and my mama die? Why my uncle, he collect everything my papa and mama he give me for world? Eh? If I dey talk that one, the woman wey not in this world, he hate me o, he hate me. No, tell me. No one hates you. Honey, stop saying that. Eh? Nobody hates him. Look, the truth of the matter is that I cannot allow him to marry my daughter. Not after spending so much money, millions, in training my daughter. Eh? How can I allow her to end up in the hands of a nobody as a wife? That is impossible. I can't believe you're saying this. What has come over you? Nothing. Nothing has come over me. And I don't care whatever you think, whatever you say. All I know is that I have raised the standard of my daughter so high that I can confidently tell anybody who cares to listen that I will not allow her to end in the hands of a man of that ilk. No, not possible. I will not. But this was not what we discussed before we came to this village. Why are you talking like this? Were you not here when he came? Didn't you hear what he said? I was told you are the son of late Chief Benson. Yes, yes, Chief. Really? Yes, Chief. It looks like him now. Ah, wait, are you Onyedikachi? Mm-hmm. This is Onyedikachi. He so much resembles the father. Come here, come here, come here. Thank you, sir. Thank you, sir. You're welcome. Thank you, Chief. Hey! You are so grown. Look at you. I wish his father is alive today to see. This is just a replica. Hey! So, how were you able to locate me? You see me, I call my friend. I tell my friend, anytime Chief come back, let me know. So my friend call, tell me, say Chief, he don come back. So me, I say, I must come and see Chief. Because me, I call a number my friend give me. I called number, but e do tun tun, so e no, okay, e no connect. Call it connect. Oh, you've done well. You've done well, my son. Probably that was when I was abroad. Oh. Yes, I traveled then. Happy to see you. Yeah, me too. Hey, Chief Benson. You see, when your father died, I decided to come and take you to stay with me so that I can, you know, bring you up, train you, give you the right education. So, but when I went to the village, your uncle, Arinze, refused vehemently to release you. I talked and talked and talked. There was nothing I didn't do. Well, so I decided to leave. Then later on, I heard that he sold all your father's properties and mismanaged the money. I was pained. I decided to come back to plead so that I can take you and give you proper upbringing. Again, he refused. So I went to see the elders of your family and begged. So they conferred among themselves, but decided that you should stay with him because he's your uncle. So what could I do? I left. After then, we traveled abroad. I mean, with my entire family. And I lost the contact of everyone. I thank God we found you. We had you in mind when we were coming back to this village to look for you. It's God that do it. Yes, it's God. It's God. But what exactly are you doing now for a living? Now, me, now, I'm a fisherman, fisher. I fish in Omambala River. I catch fish in Omambala. Azụ ka m na-akụ. Azụ bụ ihe m na-akụ. But I used to do farm work o. Farm work come, I go to do farm work. I combine with the fisherman. How can you be farming? Fisherman? Ah, no, now. Why didn't you go to the city to look for a more lucrative job? Maybe work in a private company. Why? Company. Chief, company, you go to school to company. What is your qualification? Fisherman. I mean, level of education. And what you Oh, Okwe Primary School, Okwe Primary School. No, what she meant is, I mean, where did you stop your school? Primary 2. Hey! Just primary. You're telling me you stopped at primary 2. So if I decide today now to look for job for you, you don't have any certificate I can tender. No, me, I get certificate. Certificate? Fisherman certificate. Community, Okwuluora, the chairman in our community. They give you certificate for highest fisherman. Na because say I no go school. So because say I no go school, I mean say my brain e leak na. Eh? People do business for Alaba International main market. Well, everybody go school. Eh? You know, everybody go school. You know me say me, I useless. I no useless now. No, it's go school. And because I speak English, it's what I speak. I English. You know, I stand. I don't understand. I stand now. Yeah, see, maybe he thinks you are not educated, eh? But that's not the end of the road for you. And if someone thinks you are useless, it doesn't mean you are useless. Eh? Just live your life the way it works for you. Oh? But you see this life, eh? This life is a pot of okwa. You see that's in this man. E no body o. E no get shishi. Chengban, and my papa, he make am big man. Today, you see, he tell me, my papa, I meet this man. Thief, that time, he no get, he come work for my papa company. Wetin he do na he na carpenter. Carpenter work. Carpenter. He come do for my papa company. My papa, he come finish, my papa come tell am, he young and work hard. I like to employ you. Employ you. Okay. So I come employ my papa employ am. Okay. He come work, he come get money, get money, get money. He come one day tell my papa say, thank you for everything you do. Now, me, I get money, and can if pay you back for what you do. Okay. Your pikin, that me, go marry him pikin. His daughter. He promise my papa say when we grow, two both of us go married. Okay. Now, time e don reach, he gree. Oh, wow. He say no, say he no go, say I no make. See, if what you just said E good, it's wicked, it's wicked. We know it's not good. If what you just said is the truth, eh? At least if he refuses to give you his daughter, at least help you financially. Finance, Financially, finance close. Finance, he no give me. He pikin, he no, this life, he hate me o. He no dey tell me anything wey I no I hate you. I no hate you. So See me now, see me, see me, Dikachi. My papa, he get money, plenty, plenty money. You know now, today, my papa money, he no dey. My papa, he don die. My mama, he don die. Calm down. My uncle, my money, my uncle, my papa, my uncle chop everything. Go give me. Calm down. Woman, woman. Do you want to cry? Don't cry. Eh? You're not a town crier. Calm down. Oh, good you. Oh, my man. Don't cry. This world hates me. Nobody hates you. Hates me. Nobody hates you. Because I no go school. This is not the end of it. Tell me, this world, he hates me. He hates me. My papa, he go. My mama, he go. Money, I no get. Woman, he promise. I no get. Calm down. You can calm down. Eh? Even if you don't want him to marry your daughter, at least you should be kind enough to support him financially. You got help when you were like him. Why are you doing this? Honey, are you the one talking like this? Why are you talking as if I'm a stingy person? You know who I am. You know my financial capability. I have single-handedly raised over 15 millionaires. And as we speak, many of them are richer than I am. So are you talking as if I am not a good person, that I'm very stingy? Why? Okay, you don't hate him, yet you don't want to help him. How do you want me to balance this? Come on. How do you want me to help someone who does not need help? Yes, how? He has nothing. No education, no business ideas. He's completely empty. How do you know he's empty? Ah, come on. How do you expect me to invest on somebody like that? Eh? Now, let me ask you a question. Tell me, why do you think that man needs financial help from us? Tell me. Of course, he needs help. You could see he looks hungry. He sure do need help from us. He looks hungry. No, no, he looks hungry. But when he came here, the only thing he could summon courage to ask for is our daughter's hand in marriage. When there are so many things he could have asked for, and we could have provided them. Is that the kind of person you are saying needs help? Come on. That young man does not need help. Papa, guess what? Guess what happened today? What happened? No, Papa, tell me what something good happened today. Olisa, calm down, calm down, calm down, Papa. Afia. Papa, we met our old schoolmate today. Is that the guy is on money? Obutegike. Obike. Ifego. Hey! He was even in junior class then. Hey! Ego. Ego amaka. I swear. Hey! Chai! Ifego. Chai! Atụrụ mụrụ ebele gba aka nwa. Iweriwo. I am ashamed of the two of you. Both of you, I am very, very disappointed. Sometimes I wonder if you are truly my blood, if you are truly the products of my highly industrious loins. Rational loins. Ha! Look at you. You met your classmate who has made money, and you run back to come and tell me. Papa, is that not good news? Papa, yeah. Oh, see, Papa, let me tell you. He said he wants to buy lands. Not land, though, lands. And he gave us the contract. Landed agent, property manager, everything. Everything. Yeah, ka ibu zeketa. Oh, in fact, now I know I have no son at all. Yes! Look at you. Your schoolmate, according to you, a very junior one. Junior class, come. Junior class, according to you. He comes back from the city with so much money and tells you he wants to buy lands at this time of the year. And you are happy. And you happily run back to the house to come and tell me. Papa, he gave us the contract. No, that, according to the good news, good news for both of you. Hey! Nna, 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 ifuru ihe dị na-omi ebe ị nọ. Nna, you see my problem with this man. Every time this man na-akọtu. In fact, I am ashamed of the two of you. Nna, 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 papa, yeah. This is your problem. Every time ị na-akọtu, you and two is like five and six. Eh? You don't appreciate good things. See, papa. Don't you want to sell out the Kachis land? Nna, yeah, nna, yeah, nna, yeah. Atakwa nwa ebu. Yeah, lazy there. We brought business. Wait. Excuse me. When did he say he's coming back? This weekend. Weekend nke a. A na-akọli. I were agent. Take agent serious. Agent, agent. Land agent. Person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya o. Ị ma na onye na-agalo school na-afụkwa ịwa n'anya n'oyi. Maka na o nwela ndụ, such a person e no get him out. Ndị mmadụ na-ana ya ibe n'ike o. Chei, person wey no go school na-afụkwa ncha n'anya nụ. Chei, onye na-agalo school na-afụkwa ịwa n'anya o. Chei, maka na o nwela ọnụ, such a person e no get him out o. Ai, ndị mmadụ na-ana ya ife n'ike nụ. Ai, it is understandable to be poor. It is understandable to be illiterate. But poverty plus illiterate, yo. Wahala dey. Mana omegbu m ogbenye chetakwa na efi na-enwela ọdụ. N'elu ụwa na nna, chi ya na-achụlụ ya iji ya. Oh. Ryan, my boyfriend. Ryan, my parents. Good day, sir. Good day, ma. Good day. How are you? I'm fine. Brian, please, have a seat. Yes, please. Thank you, sir. Thank you. Good. Just a moment. Okay. So, Brian, can I know you? Well, I'm Brian, the son of late Chief Brutus Okoli. Brutus Okoli. Oh, could that be the CEO of Brutus Aluminium? Sure, sir. You're right. Wow, what a small world. He used to be one of my best business friends. Oh, really? Yes. As a matter of fact, he supplied the aluminium sheets that I used to roof my factory building. Oh. I didn't know he had a son like you. I am his first son, sir. Though I was schooling in Canada, where I met Flora, your daughter. Wow. Yeah. What a wonderful world. Thank you, sir. It's a little world indeed. Mom, do you know him? I don't even want to know him. But you acted like you have an issue with him. I said I don't know him, and I don't want to know him. Is there something you're not telling me? Please leave me alone. If there is anything you want to know, it's your father that should be telling you about that guy that came here yesterday with his people. Do I have any business with that guy of yesterday? It is your father you should be asking whether if or not. I am just a housewife. I don't know anything. I am all ears. I want to hear it. If he's not ready to say it, I am ready to tell you the whole story. Ogenedu. It's all right. The father was a good man. He made me what I am today. Yes. We are not related in any way, but he picked me from nowhere.